Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Rizpati. Kali ini Rizpati ngasih makan kucing. Kucingnya ada 4, ada yang putih sama ada yang hitam. Rizpati suka sekali teman-teman sama kucing. Nih lucu-lucu ya, kucingnya cantik-cantik. Ya sekarang tuh lihat kucingnya lagi makan lahap ya. Mungkin mereka kelaparan. Teman-teman, ini kucingnya kucing liar ya, bukan kucing peliharaan. Ini kucingnya sering sekali datang ke dekat rumahnya Rizpati cuma buat minta makan aja. Habis makan mereka kembali lagi ke alamnya. Nggak tahu di mana rumah mereka. Nah, ini makannya lahap banget. Jangan lupa ya teman-teman, like dan subscribe channelnya Rizpati. Semoga teman-teman merasa terhibur ya.